Para jamaah ingkang dipun mulyakaken Allah, alhamdulillah kanthi acara dina menika acara khatmul Quran sekaligus kita memperingati nuzulul Quran. Pun sering kula terangaken nuzulul Quran maknanipun adalah turunnya Al-Quran. Al-Quran turun melalui 3 proses. Yang pertama, Quran niku turun saking Gusti Allah dipun simpen wonten ing Lauhil Mahfuz. Wallahu min waraihi muhit bal huwa Qur'anun Majid fi Lauhil Mahfuz. Jadi Quran turun saking Allah dipun simpen wonten ing Lauhil Mahfuz fi kitabil maknun. Lauhil Mahfuz pertama kali untuk menyimpan Al-Quran. Proses ingkang kaping kalih Al-Quran dipun turunaken Allah saking Lauhil Mahfuz tumurun mudhun wonten ing Baitul Izzah atau disebut sama dunia atau disebut dengan nama Mawaqi'in Nujum. Jadi bisa disebut nama 3, sama dunia, Mawaqi'in Nujum, Baitul Izzah. Itu proses yang kedua. Kemudian setelah ada di langit dunia, langit yang paling bawah yaitu langit bumi, langit yang paling dekat kalian bumi, muli Al-Quran dipun turunaken wonten ing dadhanipun Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados selama niki ingkang kula jenengan peringati niku tumurunipun Al-Quran saking Lauhil Mahfuz dumugi sama dunia. Karena niku dipun sebut Lailah satu malam. Kalau dari langit ke dalam Rasulullah tidak hanya malam, tapi kadang siang, dan waktunya juga kadang siang, dan waktunya niku butuh waktu 23 tahun. Maka Al-Quran menyebut inna anzalnahu fi lailatul qadar. Yang disebut Lailatul Qadar adalah malam turunnya Al-Quran. Sehingga ana jeneng Lailatul Qadar niku berkah Quran. Sampai Gusti Allah menyebut Lailatul Qadar, malam kepastian dariku, atau disebut inna anzalna fi lailatin mubarakah, disebut malam yang penuh dengan berkah. Sebab napa saat nikulah tumurun Al-Quran. Tumurun saking pundi? Saking Lauhil Mahfuz dumugi Baitul Izzah atau sama dunia. Mila muga-muga kula panjenengan angsal malam niku malam Lailatul Qadar, malam turunnya Al-Quran. Amin Allahumma amin. Sebab Al-Quran ini kitab yang paling agung, kitab yang paling benar-benar disucikan oleh Allah. Tidak ada kitab yang kemurniannya dijamin oleh Allah kecuali Al-Quran. Kitab Injil sampun kathah dipun ubah. Kitab Taurat mboten pudi sakniki asline. Kitab Zabur ten pudi niki asline wallahu a'lam. Tapi Al-Quran di mana-mana niku wonten Quran. Bahkan gak tahu maca Quran lho, omahe ana Al-Quran. Alhamdulillah. Gak tahu maca Quran tapi omahe ana Alhamdulillah. Tapi Al-Quran ini salah satunya kitab yang dijamin oleh Allah kesucian itu. Mila Allah dawuhkan Al-Quran, wa inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Aku Allah ingkang nurunaken Al-Quran, wa inna lahu lahafizun, dan aku Allah sendiri yang menjaga kesuciannya Al-Quran. Nah sing jaga Gusti Allah mboten mungkin enten tiyang ingkang saged menembus memalsukan Al-Quran. Sebab sing jaga Gusti Allah. Tapi nek sing jaga menungso makhluk seketat apapun niku kadang saged dijebol. Tapi nek sing jaga Gusti Allah tidak mungkin. Mila Quran palsukan sedikit pun akan terbongkar. Nikulah kemurnian kesucian Al-Quran. Karena Al-Quran niki agung, karena Quran niki paling suci, Quran niki paling mulia, kitab samawi ingkang paling mulia. Mila dipun paringaken nabi rasul yang paling mulia. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad. Sallallahu alaihi Muhammad.
sesuatu hal yang mulia diberikan orang yang sembarangan. Gusti Allah itu hakimun. Gusti Allah gadah sifat hakim, dan yang bijaksana, yang bisa menempatkan pada posisinya. Niki kitab yang paling mulia tentu dipun paringaken hamba Allah yang paling mulia. Tidak ada manusia yang paling mulia kecuali manusia yang dadanya diisi dengan Al-Quran. Nabi Muhammad SAW. Tidak ada. Sehingga sampai Allah menyebut, "Lau anzalna hadzal Qur'ana 'ala jabalin la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khasyatillah." Didhawuhi Allah, "Lau anzalna hadzal Qur'an." Andaikan Al-Quran aku turunkan di gunung, "Lau hadzal Qur'ana 'ala jabal." Quranku, kalamku yang masih murni, andaikan tak letakkan di gunung-gunung itu kan hancur lebur. Karena dahsyatnya kalam Allah Subhanahu wa ta'ala. Quran tak salahkan yang lautan itu akan dahsyat, lautan itu akan bergejolak, lautan itu akan kering, lautan risau asap sebab dahsyatnya Al-Quran. Coba, gunung mawon tidak mampu menerima kalamnya Allah, lautan tidak mampu menerima kalamnya Allah. Justru yang mampu adalah dada Rasul Muhammad SAW. Mafhumipun berarti dodone Kanjeng Nabi iku luwih luas tinimbang lautan. Dodonipun Kanjeng Nabi luwih kuat, luwih kokoh tinimbang gunung. Sallallahu Muhammad. Mila apapun yang terjadi dalam diri Rasul boten pernah merubah hati Rasulullah. Nggih, atine kaya lautan. Atine Kanjeng Nabi luwih luas timbang lautan. Mila umpama kok ana batang, ana bangke 1 truk, 2 truk, 3 truk, mungkin bertruk-truk dipun sokke ke lautan, tidak bisa merubah kesucian air laut. Air yang thahir, mutahhir, suci dan mensucikan selamanya adalah air laut. Itu lebih luas daripada dada Rasul. Mila Kanjeng Nabi dinyek kaya apa, dicaci maki kaya apa, dilarangi kaya apa, tidak merubah hati Rasul Muhammad SAW. Sampai dibalangi teletok, dilempari batu, tidak ada sedikit rasa benci dalam hati Rasul Muhammad SAW. Ini Kanjeng Rasul. Karena memang hatinya disiapkan oleh Allah untuk menerima kalam suci Al-Quran. Mila hati ini digawe Gusti Allah paling luas. Dan hati ini kula jenengan kaya dene gelas. Nggih banyu sak gelas. Banyu sak gelas ketibanan tai cecak mawon wis najis. Ketibanan ngeten sithik pun berubah kabeh. Nggih. Dingeten ke sithik pun berubah kabeh. Dingeten ke sithik pun berubah. Niki lah hati kula panjenengan menawi Kanjeng Rasul atinipun kados lautan, kados gunung. Amin Allahumma amin. Sampai malaikat mawon boten kuat. Wong malaikat mawon boten kuat, ya Rasulullah kok jenengan kuwate kaya ngoten. Wong ngenyek jangan entek-entekan. Jenengan iki duwe kekuatan. Jenengan katun tinggal matur kali Gusti Allah, ya Allah, bunuh tiyang niki pun tak kampung harus mati lho malaikat kok. Boten usah lewat jenengan ya Rasulullah. Jenengan perintah kula mawon. Kula niki malaikat sing dipun perintah Allah untuk menjaga gunung-gunung di dunia ini. Pun jenengan perintah kula kersane 1 gunung mawon boten usah 2 gunung. 1 gunung kula angkat kula gedhe wong sing menyek-menyek jenengan muati kabeh. Tapi Kanjeng Nabi justru aja malaikat. Fa inna wa di qaumi fa innahum la ya'lamun. Itu kaum nenek kaya apa itu kaumku. Dan aku masih bermohon kepada Allah mereka dapat hidayah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah kaifiah dakwah Rasul, cara dakwah Rasulullah sulit yang diikuti di zaman sekarang. Cara saat ini umpama Indonesia enten tiyang dakwah, enten kiai dakwah ngejak wong pisat pindho dak melu niku dicoek. Wis kira boloku. Sallallahu alaihi wasallam. Apa meneh sing umpama ana pondok kiwa tengen sing sepisan milih akeh sing siji mulute kosong. Sing mulute kosong niku kadang irine boten ganggu. Kudune kan aku sing rame, kula goblok malah rame. Mikir kok. Iki zaman saiki padahal Allahumma di qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya, muga-muga konsep iki paling sedikit banyak kula panjenengan saged beto. Amin Allahumma. Jadi yang tugas kula sampeyan iku dakwah.
tugasnya mau ngejak dak gelem dak kena serik dak gelem dak kena benci karena hidayah niku mutlak ingkang maringi Allah Subhanahu wa taala. Sampai Kanjeng Rasul mawon kepengin, Kanjeng Rasul iku yo kepengin ingkang sedulur-seduluripun Kanjeng Rasul iku saged derek Kanjeng Nabi. Tapi Allah nyai ayat. Allah memberikan ayat, memberikan contoh. Enten pamanipun Kanjeng Nabi seperti maaf Abu Lahab ini belum masuk Islam. Umpama kok hidayah sing duwe Kanjeng Nabi, dadi lebok Islam kali Kanjeng Nabi. Sallallahu Nabi Muhammad. Sallallahu Nabi Muhammad. Mila muga-muga kanthi barokahipun malam niki, malam Khatmul Quran, malam nuzul. Turunnya Al-Quran dari Lauhil Mahfuz ke Samaud Dunya disebut dengan malam Lailatul Qadar, disebut dengan malam Lailatul Mubarakah. Saestu ati kula panjenengan dipun ilangi sedaya saking rasa kebencian kali sesama. Amin ya Allah. Sebab berhasil lan boten poso kula jenengan tergantung iki. Jadi tidak ada alasan, tidak ada sebab, tidak ada alasan untuk tidak menghilangkan rasa itu. Tidak ada alasan. Sebab paling mentok contohnya Kanjeng Rasul. Pun dilempari tretor, pun dibalangi waktu. Niku mawon tidak ada rasa kebencian sedikit pun di dalam hati beliau. Sehingga ketika Idul Fitri nanti terjadi peristiwa yang luar biasa. Nalika Kanjeng Rasul ajeng khutbah Idul Fitri, inggih menika hari raya Idul Fitri. Kanjeng Nabi niku kan mimbari undak-undakan. Mila disunahke nalika Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Khotib itu ojo anak-anak. Berarti ana aturan. Tapi walaupun itu sunah, langsung madeg banyak-banyak. Kadang kok kaki ditinggal barang. Jangan saat ini kudu ngene. Wong tinggal tongkat ora kosong sunah Kanjeng Nabi. Padahal yang ada Mekah niku mimbari Kanjeng Nabi ana tongkate. Dan nak mimbar itu onten tongkate, berarti tongkat itu pernah dipegang Kanjeng Rasul. Kira-kira sing pernah nang Mekah mimbari Kanjeng Nabi tongkate betul. Ana sandaan dikate tongkat betul. Mungkin hanya tontok tongkat dilangi barang. Ya Allah, zaman saat ini siapa tahu butuh ya. Padahal sesuatu hal ingkang menawi niku dipun nisbataken Kanjeng Rasul, dipun derekaken Kanjeng Rasul. Iku boten perkawis ingkang alit, iku boten perkawis ingkang kecil. Ketok ini kau tapi niatipun apa derek Kanjeng Nabi. Niku dadi perkawis ingkang besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu Nabi Muhammad. Coba anggap sepeda lah mung tongkat, sunnah. Dulu waktu Hajar Aswad iku sing nyafaati sebab mung diambung Kanjeng Nabi kok. Waktu niku sebab diambung sampai duweni barokah, dikei keistimewaan bisa Allah iso nyafaati. Mau diambung tok. Dan apa malah ditongkat. Kalau mati Rasulullah berkhutbah dipegang. Terus kalau sampean ibad derek dilangi. Kanjeng Rasul itu kalau khutbah nggak pernah meninggalkan teks. Kanjeng Nabi selalu memakai teks bacaan. Itu sunnah. Yo enggak itu pinter-pinter. Apa nggawa teks aku jenius dulu. Ini bukan masalah otakmu pinter dan bukan. Kanjeng Nabi luwih pinter timbang awakmu. Kanjeng Nabi nggak pernah meninggalkan teks. Ojo sok-sokan kula sampean kowe hebat-hebat to. Supaya apa? Tidak keluar dari jalur khutbah. Saya tidak nggawa tek tangane ngocang-ngacung ini bareng. Nek kowe ngocang-ngacung iku ora nang khutbah, tapi ning ngene ceramah. Nek perlu khutbah kowe jungkir warisan ora wis. Sallallahu Nabi Muhammad. Allahu sunah-sunah ini dijaga. Sunah-sunah khutbah ini dijaga. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaki kanan. Allahumma sholli ala Muhammad. Langkah lagi sampai 3 kali. Dan saat niku terjadi Idul Fitri, Kanjeng Rasul itu melangkah. 1, Allahumma sholli ala Muhammad, langkah. Kanjeng Nabi dawuh amin. Langkah lagi amin. Langkah lagi amin. Para sahabat kaget. Mosok pas waktu khutbah kok takon, engko ngenteni nek wis rampung. Tak ngenteni nek wis rampung, penasaran. Enten nopo kok sampai Kanjeng Nabi mengucapkan amin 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 3 kali. Sausipun dipun khutbah sahabat takut kali Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, boten napa. Biasane panjenengan boten nglampahi mekaten, kok sakniki jenengan mekaten iku enten napa?
Karena sahabat itu cerdas. Sebab ilmu sahabat itu selalu melihat Rasulullah. Ilmu yang langsung dilihat secara nyata. Jadi ilmu yang tidak tertulis. Mula nek kanjeng Nabi ditakoni ya Rasulullah, salat iku koyo napa? Ya sing nang nguriku kowe ndelok koyo aku. Jadi sahabat bin ya lucu-lucu. Terus kanjeng Nabi dawuh kowe nek salat delok iya, ya wis nginceng kabeh. Gitu rukuk atau karo sing nginceng bareng kanjeng Nabi kae. Nginceng. Cara astane niku demeke dengkul teng pundi, terus begare pripun, itu sahabat dong nginceng. Stop. Hanya itu cara mereka. Kanjeng Nabi salat kan, ya kowe salat kaya aku salat terus ngoten tak. Oh sujud piye to? Dijan bareng sujud salat Nabi Muhammad. Lalu sahabat yang meriwayatkan bahwa baca Fatihah itu harus terdengar, itu yang pernah nginceng itu. Oh, belum saya kok. Namun itu janggutipun Kanjeng Rasul itu ubah-ubah, bergerak-gerak dari membaca. Sholat itu tak mau dibatin, mulanya langsung jadi hukum. Sholat itu harus dibaca, tak mau dibatin. Lalu itu berkait sahabat nginceng itu, nginceng Kanjeng Nabi. Bahkan kalau istri Kanjeng Nabi kadang ya nginceng Kanjeng Nabi bareng. Jadi saya bina Aisyah agar demi Kanjeng Nabi bedal, agar demi kok bedal ditoke. Metode itu bukan karena satu kesalahan, tapi akan terjadi barokah, terjadi nikmat. Dan dari Kanjeng Nabi melakukan pemakaman bagi Assalamualaikum ya darul qaumil mu'minin wa inna insyaallah bihumul lahiqun. Wahai darul qaumil mu'minin assalamualaikum. Kanjeng Nabi salam. Kalau ngomong semagone kumpul, berarti mereka mendengar apa yang diucapkan didhawuhi Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Gak mungkin Kanjeng Nabi melakukan perbuatan itu mulghah, itu sia-sia. Gak mungkin. Kalau mereka yang diberi salam Kanjeng Nabi gak mendengar, ngapain Kanjeng Nabi salam? Jadi dari wong enu-enu ora usah kakek-kakean. Mau jaro kubur itu, wong Kanjeng Nabi perlu salam, berarti mereka mendengar jelas salamnya Rasulullah Muhammad SAW. Karena Kanjeng Nabi tidak melakukan sesuatu hal yang tidak ada artinya. La yaqulu wa la yaf'alu illa ma'rufa. Sallallahu Nabi Muhammad. Yang pertama, Kanjeng Nabi dipun tanda tiatan apa ya Rasulullah, kon jenengan amin mau malaikat Jibril kudu. Terus malaikat Jibril matur kali kula, ya Rasulullah, kula badhe donga lan tulung jenengan ngamini donga kula. Ya. Donga apa Jibril pun jenengan ngamini. Napa dongane malaikat Jibril ya Allah? Ampun jenengan tampa, ampun jenengan ngapura. Posone wong-wong niku, ampun jenengan trima, ampun jenengan tampi menawi tiyang niku kalih tiyang sepuh tesih durhaka kalih tiyang sepuh. Sallallahu alaihi. Jadi turun sebelum hari raya Idul Fitri, selesaikan semua hubungan kita dengan orang tua kita. Yang NU itu hebat, orang NU itu luar biasa. Iya sebagai orang tua ada budaya yang luar biasa, ada syariat, ada jalan yang luar biasa untuk menyenangkan hati orang tua. Dengan cara apa? Biasanya nak jemput tuh berbondong-bondong ziarah kubur. Karena apa? Gen wong tua ni seneng, gen wong tua ni ridho. Sebab nak wong tua ridho seneng. Senajan masa hidupnya mungkin kula jenengan duwe salah, masa hidupnya kula jenengan dereng itu hidayah, isih wani kare wong tua, wong tua meninggal, akhirnya jenengan malah dadi itu hidayah, dadi api. Tapi sadurunge wong tua meninggal, pripun carane njaluk ngapura? Dengan ziarah kubur, dengan kirim Al-Fatihah, dengan bersedekah atas nama orang tua, itu cara memohon maaf pada orang tua. Lah wong NU pinter Nahdlatul Ulama iki. Kita ngiring pulang juga supaya nopo, supaya orang tua sini kubur ibu senang ridho, senajan ditekani anak-anak. Biar bapak isih urip, ibumu isih urip kok pencilaan kowe. Saiki bapak ibu wis mati malah kowe khusuk, alhamdulillah. Berhubung sama umur gandrung nabi kok malah khusuk ya. Alhamdulillah. Amin. Saiki kowe ziarah bareng, kirim Fatihah bareng, kirim surat Al-Ikhlas bareng ya Allah. Wis aku kata jengkel koyo awakmu tak ngapura ya Mas. Sallallahu Nabi Muhammad. Amin amin ya Allah. Cara itu. Jadi tidak ada kata-kata terlambat. Ya. Amin Allahumma. Amin. Kalau sampai usahakan sing di wong tua kok isih urip dikekani. Apa kesenengane dituruti, apa kesenengane diparingi. Wis seneng. Senang ngomong apalagi di saat-saat akhir Ramadan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allah sempatkan berziarah ke Madinah, diresiki ya Allah, kuburane diresiki, ojo sampe kuburane wong tua kumpul karo suka.
Kan ora penting ya, ora penting piye wong tuamu metu wong kono ora penting. Mung panggonan sing kanggo metu wong tuamu. Orang akan dibangkitkan dari Allah di mana dia akan di mana dia dikubur. Dari situ dia bangkit. Dari situ dia bangkit. Iki tanah kanggo metu bapakmu, iku tanah kanggo metu awakmu, kanggo metu orang tua kula jenengan nalika yaumul ba'ats. Dino ditanya iso kok alam kubur kok ora agak penting. Tanah iki diresiki, tanah iki diwacake napa-napa kadang disirami banyu. Lho wong itu luar biasa disirami banyu wong sholawatan, banyu wong khatam Quran digoli kubur disiramke. Dan kita yakin setiap air yang dibacakan kalimat thayyibah itu ada barokah. Disokke ning ngene tanah. Tanah seneng betul. Seneng. Tanah seneng betul. Seneng. Iki kok tanah seneng dadekke pengatur oleh bapak ibu kula jenengan. Ora kaya wong ora sithik duit tapi ono tujuan, tapi ono makosid. Tapi ada tujuan, ora sembrono. Kanjeng Nabi kene perintah kalau kau sholat sunnah berpindah-pindahlah tempat. Lu gak sholat sunnah kene pindah kene ya. Tidak pindah-pindah. Supaya setiap tanah yang kau sujudi gembira ketika kau bersujud di dia. Tanah bumi ku nak sujudi kok gawe apik senenge kok. Tapi nak kok gawe maksiat tanah itu mengancam kurang ajar. Yo, kowe umpamane waktu ning dhuwurku pencilaan, kowe waktu ning dhuwurku sombong, tak enteni awak. Mlebu ning jeroku tak cepet awak. Waktu ning jeroku tak remuk balungmu. Iku bumi. Sallallahu alaihi wasallam. Kan jelas nih. Cuma karena nias ketok, lah nek tak dalil ada kekubur go bali disirami ya ora ono dul dalile. Mungkin dalil kias kok. Dalil kias. Sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi kan tujuannya sing penting kena. Kanjeng Nabi pernah jalan-jalan di makom ada 2 kuburan yang disiksa. Akhirnya Kanjeng Nabi mengambil papak kurma, ditopek papak kurma itu, disigar papak kurma itu. Jadi kalih terus tunggal diletakkan kuburan sing jerit-jerit sing dilepukke ngene. Ditakoni sahabat ya Rasulullah, papak kurma kok tugel kok sigar iki kok mriki enten napa ya Rasulullah? Aku krungu wong loro iki disiksa. Wong loro iku disiksa. Muga-muga kanthi berkah papak kurma iki sing semua pohon-pohon itu bertasbih dengan Allah. Wa usabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Itu dari Quran. Apapun yang ada di dunia ini bertasbih selama dia masih hidup. Maka Rasulullah memberikan kejelasan selama papak kurma ini setelah maknanya seru, dia akan bertasbih. Dengan tasbih dialah penyebab Allah meringankan siksanya yang di dalam. Sallallahu alaihi wasallam. Wa tusabbihu lahu ma fis samawati wal ardh. Iku Kanjeng Nabi ning Mekah ning Madinah oleh papak kurma. Orang balangan kene sampeyan arep nglakoni aku derek Kanjeng Nabi nggo papak kurma ya Mekah sik sampeyan. Tujuannya yang penting sesuatu hal yang bertasbih. Ya wong ento pinter apa nggo kembang sing isih mambu bantu to kembang niku nek diseger kene mudah disebarke ning kubur selama kembang iki dereng garing insyaallah dimangkul Gusti. Amin amin. Masalah kuwi tuku kembang aku untuk kembang sing wis garing. Murah kok yai. Murah kembang wis garing kok. Pokoknya kembang plastik gerakin awet dari mereka tuh sih misalnya Nabi Muhammad kalau tujuannya kan Kanjeng Nabi itu benar sampeyan kok ada ketek ora ketemu lah dari itu di kembang ora ketemu tapi tujuan Kanjeng Nabi nopo sing berdelok iku makosidnya tujuannya dikiaskan. Maka Imam Hanafi mengkiaskan adalah ulama yang ahli kias boleh-boleh saja sallallahu Nabi Muhammad wadah dalil-dalil itu. Kanjeng Nabi dan Quran aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih shalla. Coba di mana nih aflaha man tazakka, teman-teman bejo sapa man tazakka. Tazakka ini bermakna bisa bermakna zakat, bisa bermakna sesuci, artinya mensucikan. Karena ayat di belakangnya adalah qad aflaha man tazakka wa dzakara asma rabbih fa shalla, berkaitan dengan salat, bersambungan dengan salat. Tazakka Imam Jalaluddin Asyuti memberikan makna secara khusus ya, walaupun makna umum ini kata tazakka bisa dimanakan orang yang beruntung, orang yang mengeluarkan zakat, membersihkan hartanya tazakka. Orang yang beruntung, orang yang bersuci dari junub, dari haid, dari tazakka. Nah karena ini fasola dimaknani qaflaha man tazakka, teman-teman beruntung orang yang berwudu mensucikan dari hadas ke berwudu wa dzakara asma rabbih.
akhirnya nyebut asmani Allah. Apa? Wong NU baru mlebu masjid musala puji-pujian zaman Nabi Muhammad. Jadi niki wadakar senarai. Lah puji-pujiane nyanyi apa? Ikan di dalam Kolam. Nah, ini perkara nyanyi mesti nyebut Gusti Allah. nyebut Rasul. Ini mandi wadakar senarai. Pakai ayat. Coba sampai teliti. Qad aflaha man tazakka. Wah, nganggo wawu. Wawu ini adalah bermakna wawu apa? Tartibul ittisal. Wawu itu ada bermakna tartibul ittisal. Artinya urut menyambung. Ojo berwudu ngobrol tekan dindi. Dianjurkan Quran setelah berwudu qad aflaha man tazakka langsung wa dzakara asmahu. Apa? Langsung pikir. Ojo kakean ngobrol. Berwudu langsung. Dikir fasolah baru menjalankan sholat. Kok fa tidak wadah fataflaha man tazakka wadakar asmarobi wasolah tapi burine fa. Sing siji wa wadakar asmarobi terus fasolah nuli sholat. Fa iki tartibul infisal artinya kowe nak berwudu langsung dikira. Berzikir rada suwe sithik. Ana jarak lah wong ono puji-pujian. Nah sing repot iku imame ra teko. Ojo terlalu kesuwen tapi jangan terlalu cepat. Iki Quran fasolah iku aja kesuwen ya aja terlalu cepat. Ora kaya saiki berasa langsung komati. Akhirnya wong tuwek sareng masjid sampe mlayu-mlayu itu kayak jarak mulai ayat fasol. Muga-muga iki difahami. Yang kedua Rasulullah SAW malaikat Jibril berdoa, ya Allah jangan kau terima, jangan kau ampuni orang hamba-hambamu yang di bulan Ramadan walaupun mereka berpuasa, tapi di hari raya Idul Fitri ini, oh seorang istri masih durhaka kepada suami. Nabi Muhammad. Muhammad. Mungkin ada mau beto-beto ya sampai ke kota tanah adik satu beto ini juga perlu aku kayak gitu. Aku pun disama ya awak mesti salah ya kayak soyo kok jaluk ngapura. Ya wis cukup lagi di sini jaluk amin Allahumma amin. Apabila tidak akan diampuni dosanya di dalam bulan Ramadan apabila dua insan dengan tetangga, dengan saudara, dengan teman-teman masih ada rasa dendam, ada kebencian, maka Allah tidak memberikan rahmat kepada orang tersebut. Mudah-mudahan di hari raya Idul Fitri nanti benar-benar Allah menjadikan buladul al-fitrah kita dilahirkan dalam keadaan suci dan al-fakir ad-dhaif sebelum hari raya Idul Fitri. Dari saya dan teman-teman pengurus Pondok Pesantren Baitul Syafirin juga yang mengurusi Jamiah Darul Nabi, mungkin ada kesalahan, ada cekcok, yaitu manusiawi, apalagi manusia. Piring wis dirak-rak, piring itu kan dikek-erak. Itu langsung ditani mohon kadang tatapan cetek, gitu. Apalagi menungso duwe nafsu, duwe akal gitu. Mohon duwe salah kami dari semua pengurus Jamiah Darul Nabi dan Baitul Syafirin, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.